Rajab Abdulkahali anabadwa pa 15 Machi mchaka cha 1994 kudera lotchedwa Mtwara ku Tanzania. Makolo ake anasiyana pamene iye anali wang'ono, koma panali ubale wabwino kwambiri pakati pa makolowa komanso mwana, motero kuti onse amakwanisa kumuyendera ndi kukamuona ku Dar es Salaam, chifukwa chakuti ngakhale makolo ake onse sanali ochita bwino, koma anayesesa kumupasa chisamaliro chonse monga momwe mwana amafunikira. Atasiriza secondary school yake pa Nkundi Secondary School mchaka cha 2009, Harmonize anapita ku Dar es Salaam ndipo anali venda oyenda ndi zinthu mu msika otchuka ku msika otchedwa Kariako. Iyeyo ankagulisa zinthu monga madzi mwachisanzo. Harmonize amaziwikanso ndi zina lake la Konde Boy, kuchita reference kuchokera ku mtundu wake wa makonde. Izitu zili mofanana ndi mmene anthu ena amazipasira mayina kwathu kuno ku Malawi, kuti ine ndi Lomwe Boy, ine ndi Wachiyawo, ine ndi Ngoni ndi mayina otero. Iyeyo ali ndi mayina ena monga Jeshi, Tembo, Mbunge, Konde Mabeyo ndi mayina ena angapo. Mchaka cha 2015 Harmonize anatulusa nyimbo yotchedwa Ayola komanso Kwangalu imene idachita feature Diamond Platnumz, komanso nyimbo ya Show Me imene anachita feature nyamata otchedwa Rich Mavoko. Mchaka cha 2017 MTV Base channel cha TV cha ku Africa inamuyika pa programu ya Ones to Watch for 2017. Harmonize anali oyamba kusainidwa ndi Diamond Platnumz pa label ija ya WCB Wasafi label, WCB Wasafi Records. Kenaka kumapeto kwake anapanga music label yake yotchedwa Konde Music Worldwide. Harmonize anayamba kuimba mchaka cha 2011. Mchaka cha 2015 anakumana ndi Diamond Platnumz ndipo anasainidwa pa WCB. Nyimbo yake yoyamba inali Ayola ndipo inaboleza. Idakwanisa kupeza ma awadi atatu kuchokera ku nyimbo imodzi imeneyi. Ma awadiwa ndi monga WhatsApp TV, Afrima TV komanso AEA USA imene ndiyochokera ku United States. Mchaka cha 2019 anatulusa EP yake ya Afro Bongo imene munali nyimbo 4 kuphatikiza Kainama. Music video yake ya nyimbo imene ya Kainama inapeza 14 million views pokutha pa miyezi yokwana 12, potengera kuti munthuyu anali upcoming kumeneku ku Tanzania, anali anthu ambiri asakumudziwa bwino. This was breakthrough. Uku kunali kuboleza kwa pa dera. Ndipo musiku la lero imene tikupanga video iyi, nyimbo imeneyi sikuti ili ndi ma views ochuluka kwambiri, for ili ndi nyimbo ili ndi ma views okwana 30 million pophatikiza ndi ma videos ena amene anapanga mkulu ameneyi awawa sikuti ndi ma views ochuluka kwambiri. Harmonize anachoka ku Wasafi kumapeto kwa chaka cha 2019 ndipo anakwanisa kutulusa nyimbo zambiri kuphatikizapo project imene anayitchula kuti The Return of Q Chilla. Pa 14 March mchaka cha 2020 Harmonize anatulusa album yake yoyamba ya nyimbo 18 imene anayitchula kuti Afro East. Mu album iyi munali nyimbo ngati Bedroom imene inalandiranso ma views ambiri pa YouTube itatuluka. Afro East inali album yake yoyamba after kuchoka ku Wasafi Records, ndipo anaimba ndi anthu monga Burna Boy, Yemi Alade, Morgan Heritage, Lady JD, Fino, Mr Easy, Foz, Mr Blues, kungotchula oimba ochepa chabe. Mchaka cha 2021 pa November 5 anatulusa album yomwe mutu wake unali High School.
nyimbozi track list yake anayitulutsira pa Instagram page yake munali mahiti angapo monga Sandakalawe komanso Teacher. Nyimbo zimene zinali mu album imeneyi zinali zokwana 20. Nyimbo zambiri anayimba yekha. Mu Oktoba pa 28 mchaka cha 2022 anatulutsanso album yachitatu imeneyi mutu wake inali Made for Us. Album imeneyi sanayichite promote mwamtundu wina uliwonse, anangoyankhula kuti watulutsa album. Anthu ambiri anayikonda chifukwa chakuti munali nkhani zake kwambiri za personal makamaka za moyo wake. Harmonize anayamba kuyimba after kukhala ndi chidwi ndi malemu Rene Ongala amene anali oyimba opasidwa ulemu kwambiri ku Tanzania mzaka za 90s. Pa nthawi imene anasegula studio yake, Harmonize anayika chithunzi chachikulu, chithunzi cha malemuyi ngati njira imodzi yoonetsera ulemu wake kwa Rene Ongala. Harmonize amamuyamikira kwambiri Diamond Platnumz pomubweretsa poyera chifukwa chakuti amazindikira ndithu kuti Diamond anagwira ntchito yayikulu, ndipo m'malo mofuna kuonesa kuti iyeyo amakhala osangalala kwambiri ali ndi tattoo ya Diamond Platnumz pa dzanja lake. Ndikutanthauza kuti Harmonize ali ndi tattoo ya Diamond Platnumz pa dzanja lake. Tayankhulapo nkhani yokhuza ubwana wake, tayankhulapo nkhani yokhuza ndi skulu yake, ndakuonetsani nkhani yokhuza ndi nyimbo zake komanso career yake. Koma nanga bwanji moyo wake wa banja kapena zibwezi? Mu December mchaka cha 2020 Harmonize anasiyana ndi bwenzi lake la ku Italy dzina lake Sara, patamveka mphekesera yakuti oyimbayo anali ndi mwana wa pachire, ngakhale kuti iyeyo ankakana izi pafupifupi kwa chaka ndithu. Konde Boy amene dzina lake ndi Harmonize mu nkhani yathu ya lero amachita regret kwakukulu pomukana dota wake kwa chaka ndi miyezi 7. Zindikiranitu kuti ngakhale ankakana koma banja lake ndi Sara linakhala penda mpakana kutha. Monga mwamuna, Harmonize anapepesa kwa Nana Chantil amene ito ndi baby mama wake mu nkhani imene tikungolankhula kumeneyi. Adapepesa chifukwa chombisa mwana wake pa chifukwa chongofuna kuteteza banja lake limenenso analephera kuliteteza. Siku la Valentine mchaka cha 2021 Harmonize analengeza kuti iyeyo ali pa ubwenzi ndi actress dzina lake Frida Kajala, koma ubwenziwo unatha miyezi iwiri yokha basi. Mkaziyo anathesa ubwezi zitaziwika kuti Harmonize anayamba kudyerera maso pa mwana wake wa chibwenzi chakeyo wa zaka 19 mu nthawi imeneyo. Dzina lake la mwana ameneyo nali Paula Kajala. Anapepesa ndi Range Rover ngati mphaso ndipo anabwererana, koma patangodusanso kanthawi kochepa anthuwa anasiyana completely. Harmonize ndi oyimba amene amapanga ndalama zake m'mastage kugulisa nyimbo komanso kuchita endorse ma brand komanso ma business osiyanasiyana. Iyeyo ndalama zake ndi zokwana $2 million. Koma mwamvapo nkhani yonse bwinobwino, koma mwina ndikumazifunsa funso lakuti ndi chifukwa chani Diamond Platnumz ndi Harmonize anafika pogawana zida mmene ankakonderana, mmene ankachezera. Onerani video ina imene ili pa screen apa. Ngati mwayiona video, guys please onerani kuti mudziwe chifukwa chake chenicheni chimene Diamond anadanirana ndi Harmonize. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos pa YouTube. Ngati mwayikonda video hii, please guys subscribe, please guys tipaseni like, please guys.